Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq deuq gui ngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, sheuqghae ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu garkawv mae. Yawsanr Miqyaer-euq garkawv-anr aerkeuv ngae, Kalizaq tiq ghaq na, Yawsanr Miqyaer-anr yawkawr-aer khageuf-awr, daefzir bawle yale gar yamawr-eu mae. Tiq ghaq na, yawrsaq-awr aryamq ymq-awr nae taef-aer, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv ghovshaw lar-awr, noeqbanq janlaeq-eu hawr-eu guv-eu jeq-anr ghaqler nya-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq na, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv-anr gar jawr jawr-awr, Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq hawr-eu lafsawq deuq-anr maqya nya-a. Aqyawfmaf Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef-eu aqjox-aer muiq-awr, guiqlanq aqjeq jeq ya-eu laer maqsiq nya-a. Aqda Miqyaer Kalizaq yawqghaq navluf-anr bi yamawf-awr bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq mae. Kalizaq ghawqmyani Yawsanr Miqyaer-euq garkawv siqnya mae. Aerkhawf, yawqha-euq daefzir lafkhoer nan-anr nae daefmaeq daefmawr-eu maqsiq nya. Khoermirnae, aqyawfmaf aqcawq-anr Yawsanr Miqyaer bifcaf ghae-eu laer aer-eu-aq, shaqdui dui-eu tiqjeq pyeuf mae. Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer khawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq garkawv ardanq bae-eu sanqbof lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Mq khawr-eu mir bae ngae nae garkawv tiqkawv lof-aer mr-awr panmaeq-eu sanqbof lafkhoer yawqjeq navluf arsaq saq-eu nan-anr keuvni tiqkawv lof-aer mr-eu mae laer boftaq-euq mae. Aqdui-euq mawrdo nuima khawr-eu saflar Miqyaer-euq saevdzeuf byalarni Yawsanr Miqyaer aqdui-euq lafkhoer tiqbyan ni jawrle mawf mae. Mqtav mirkhanq-anr maqle keuv minav-aer, mirtsaq khoertav daef-eu gar nae tiqbyan tiqlof daef-eu daefmuiq dzaeqdzaeq-eu daefzir-aq, Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef-eu daefzir mae. Kalizaq tiqbyan tiqlof daef-eu laer aer-eu-aq, Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awr aqcawq-anr bifcaf ghae gar nae siqlar mawrlar-eu mae. Aqdui nae ya-euq Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui taef-aer ya-awr, aqdui taef-aer bijeq hmq taq-eu laer maqngeur-a. Aqcawq-anr khawf yabif caf ghae mae. Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur maeqhu paw zaqlanr deuq-anr Yawsanr Miqyaer bif-eu garkawv maqkeuv lar minav-aer nae aernaeq-eu mae. Yawbui bui saqsaq ngae nan huiqdzaeq dzaeq-eu nan-anr Yeqsur gawqyawf yawf-awr tersar yawkhav-aer heulof-aer aer-eu mae. Ircuf khar maeq-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awr dawrlar-awq. Ngaq-anr jaw-eu tsawrhaq deuq-aq, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqyawf-euq nuima-anr nae daef-eu jeq bif-eu ircuf lawrgawv yoerdov lef taef-a. Yeqsur khoerlof-aer aer-eu-aq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqkar Yawsanr Miqyaer ya-eu gar aer-eu mae. Aqjeq mirnae aqkar ya-eu laer Yeqsur aer-eu nga laer aernar, Yeqsur yawshaef khanqsaer maqya-euq mirnae, Yawsanr Miqyaer aqyawfmaf-euq khoertav maqbi jawrle-aq siq. Yorhaq yawhuiq 7 yawnyir 37 hawr 39 lafkhoer khawf, Yeqsur zaqlanr deuq-anr Yawsanr Miqyaer-anr bi khageuf-eu mae. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr paraer naeq-eu, Nawmaf nuisar of luf-ur. Aqda ngaq-anr kharghae lef-eu lof-aer, ngar khawf nawmaf-anr kharghae ma laer aer-awr nae, aqyawfmaf-euq khoertav shafbaw-awr aernaeq-eu mae. Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awq laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awr ghoe-eu lof-aer, aqdui khawf Yawsanr Miqyaer-anr khageuf-awr ghoe-eu lafkhoer mr-eu tsaq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav jawrluf mae. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqyar-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq, aqyawf ngaq-anr cir shaevdav naeqlaf-euq mae. Nuima nar-eu deuq-anr lavsav taqnaeq-awr, bi paftawf taq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu uqtaf, myavbaef deuq-anr bimawr lar-awr, khaeq-eu khav-eu gar yadaq luf-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu khawr-eu, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu arkhof arlav-euq garkawv dawqmaeq maeqni aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae Kalizaq Yawsanr Miqyaer-anr maqghoe ni daef-eu te. Mirtsaq khoertav Kali-anr Yawsanr Miqyaer jawrluf mae. Kali-anr muir-eu yawsanr yawjawf deuq, Yeqsur-aq, shiqshaq pi-awr daefle-euq gar maqhageuf-a. Yeqsur Kali-aq, shiqshaq pi-awr yaf Kali-euq maqngeur-a laer kharaer-eu yawsanr-aq, Miqyaer-anr maqtaf-a. Teulof-aer ghae-eu yawsanr-aq, Kali-anr muir-eu naef Saqdaq-anr taf-euq mae. Miqyaer khawr-eu Kali, Yawsanr Miqyaer gar mrluf gar bi lavcoeq-eu laer, naef yawsanr tsawrhaqzaq-anr ghoeghoe-aer mrluf-eu mae. Miqyaer khawr-eu Kali, Yawsanr Miqyaer gar mrluf gar lavcoeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Yeqsur-anr muir-eu naef Saqdaq aqyawfmaf-euq lafkhoer jawr-awr gar mrluf-eu mirnae mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, maqpov maqpar larni aqyawf-euq gar mrluf mae. Yeqsur Kali-aq, mirnan iqnan khawr-eu arsaq saqngae nan keuvni tiqkawv mae. Miqyaer nae sarjax khardzaq taq-euq dawqtawvluf, Kali-euq lafkhoer ngeur-eu jeq taefmae. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr ngae, Kali-euq lafkhoer Aqmeq laer aer-eu ma. Aqyawf-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaqnya-eu sanqpaq lafsawq bifnaeq gar maqkhageuf laer aqjox-aer aer-eu, yawqghaq navluf-anr gardanr coeqni mr-eu Yawsanr Miqyaer nae yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni biftaq-euq mae. Aqgeu maq aqgeu mur arnavni nya-eu khawf, aqdui-anr muir-eu naef Saqdaq hawr-eu naef Saqdaq-euq zaqdeuq-eu dawq-anr navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr yanar-aq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif maeqtaq-euq jeq-anr maqnar khaqgeuf ni, aqdui khar noeq khar lov-eu lof-aer daef-eu maqtsaq-a. Nawmaf gaq-eu jeq-anr taef-aer mrnya ni laejae-awq. Saflar paw-euq lafsawq-anr khawf yamawf-eu nuima anr-awr, dawqtawvluf-eu navmaqtser Miqyaer gharduq ngaeqdan mawf-eu nuima anr-awq. Tiqghaq nav yawawq awq-aer aer-eu, Miqyaer ngaq-anr lafsawq aqjeq bi yamawf nar, aqyawf ngaq-anr bifnaeq laf taef-a. Maqngeur nar, ngar Miqyaer-euq garkawv siqnya-eu-aq ghaq ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui saflar paw taf-eu jeq hawr-eu lafsawq sharpov-awq laer aertaq-euq lof-aer maqmr nar, Miqyaer-euq dawq-anr maqnar hageuf-eu tiqjeq pyeuf mae. Jarlif aer-eu, Nawmaf muiqdui dui-eu lafsawq deuq-anr nuima keuv-awr sharpov-awq laer aer-eu mae. Nuima keuv-awr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu lafsawq-anr geufmawf duidui-awq. Dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu garkhawf taq lavcoeq. Yawqjawr yawq navmaqtser, iqnan Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq mawf duidui-eu mae. Nawr Yawsanr Miqyaer-anr aqjox-aer noeq-eu tsaq-eu nga laer narhaq haw maqlaq? Yawsanr Miqyaer nawq-anr aqjox-aer aerkhof naeqlaf-eu nga. Nawr Yawsanr Miqyaer hawr-eu tsawrhaq laer aerngae, aqsurghaq-euq dawq-anr narhaq-eu tsaqlar? Tsawrhaq-euq dawq-anr narhaq dzaeq ngae, nawr Yawsanr Miqyaer-euq nuima lavcawv-eu jeq pyeuf mae. Yawsanr Miqyaer nuima cawv paq-aer taqmr taqjanr. Miqyaer, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr nawmaf-anr kakhof naeqlaf-eu arnan-euq gharduq jmq diqtaq-euq mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 30-anr khawf, Kalizaq Yawsanr Miqyaer-euq baoq daefmawr laf gar haw-eu laer mqmir dawq-awr hawluf mae. Khar baetaq-euq jeq dawqtawvluf, Miqyaer-euq zaqdeuq byacaevni dovle gar yamawrni noeqtmq duidui luf mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 19-anr khawf, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu deuq Jarlif maqmaeq-eu mirnae, Kalizaq-euq ghanrcae, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq hawr-eu saflar paw taf-eu Kalizaq jan-eu garkawv kawvma heudeuq-anr khawf, maqsiq nya-eu ghawqmyani jawrluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw-euq lafsawq deuq-eu garkawv ngar nawmaf-anr maqsiq nyani maqbi ghae mawf nya-a. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 1-anr nae maeqhu paw hawghae-awq. Maeq-eu tsawrhaq Jarlif maeq-eu tiqjeq dzaq-anr taef-aer maqngeur-eu, yawqjeq dzaq-anr navluf yamaeq naeq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq dawqtawvluf maqyaf taqni nawmaf-anr maeqnaeq jir ma laer aernaeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 27-anr khawf, Kalizaq armur tiq mur na, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv maqmaeq-eu uqtaf, maeq-eu deuq-anr khawf, Khoer heu laer aer-aer-aer iqbax partaq-euq mae. Maqmaeq-eu dzerdzaq-anr-aq, Kalizaq maqhuiq maqmanr lar nya. Yawsanr Miqyaer khawr-eu Yawsanr Miqyaer garkawv maqmaeq nar, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv Kalizaq deuq maqsiq nya-a. Jan-eu garkawv maqmaeq nar, aqjox-aer jan-eu laer maqsiq nya. Yawsanr Miqyaer-euq garkawv jan-awr daef-eu bimyaq lar mawf nar, yamaeq-awr yasheuq bym mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, Yurdav tsawrhaq khawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq khawf, yaqkhav khawr-eu buq-ir-eu tsawrhaq khawf, aqdui dawqtawvluf mawrdo tiqdo taef-aer pyeuflarni, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-euq lafkhoer taef-aer bartirsaq khageuf-awr, Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer dawrluf ma. Aerkhawf, Yawsanr Miqyaer-euq bartirsaq ya ngae, yawqjeq navluf tiqtiv par maqdzaeqlar-eu mae. Pawrluv Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni daef laer ghaq bif-eu mae. Jirbaq taq dawryaef dawryaef nar, yaw uq uq-ir nya mae. Nawmaf-euq lafkhoer muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni bibyan lar-awq laer aer-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq garkawv maeq-eu gar heu-aq, saqlaq deuq sheuqghae-eu deuq-anr dar-euq gar mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq-anr Yawsanr Miqyaer-euq garkawv maqmaeq naeq nar, Kalizaq Yawsanr Miqyaer-anr maqghoe ni daefluf-eu mae. Kalizaq-aq, kharya dzaw-euq lof-aer jan-eu mae. Miqyaer-euq dawq maqmaeq nar, Kalizaq maqgeuf ngae, jan-euq lof-aer jan-awr maeqbanq-eu nar, maeqbanq taq-euq lof-aer jan-eu mae. Khoermirnae, saqlaq deuq sheuqghae-eu deuq Jarlif yamaeq mae. Jan-eu jeq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mae. Yawsanr Miqyaer garkawv maeqnaeq taq-euq Kalizaq naeq-aer jawr ngae, Yawsanr Miqyaer-euq lafsawq heudeuq yoer-eu gar yamawr-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu nargawr taqler-eu tsawrganr-euq dawq ngaeq-eu, yasiq tsawrganr-euq dawq ngaeq-eu, ghawqmya jeq-eu dawq ngaeq-eu, dawq khoerdeuq-eu dawqtsuif puir-eu, heudeuq yoerle-eu mawrlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov nae Yawsanr Miqyaer-anr Aqda bi oe ngae, aqyawf nawmaf-anr yawqjeq navluf maeqnaeq laf-awr, ngaq nae nawmaf-anr aernaeq taq-euq dawqtawvluf nawmaf-anr binoeq dovlar taef-a. Ngaq nae kharbif taq-euq dawqdeuq-anr nawmaf mrcaw nar, nawmaf ngaq-euq cawq pyeufmae laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Ngar Aqda-anr nae khargaq-eu yawqjeq navluf nawmaf-anr aernaeq-eu ma laer aer-eu mae. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae, mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Sanqpaq pyeuf Yeqsur-anr, tsawrhaqzaq huiqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq-eu. Ngaq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car-awr jaceuq, deuq mqbyav-awr jaceuq, kuirlaf deuq ghae-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv huiqlawr-awr ma. Maqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Maqmuiq-eu Yeqsur-or, Sanqpaq pyeuf Yeqsur-or, tsawrhaqzaq huiqnyir kharjawr-eu Sanqpaq Yeqsur-anr jaceuq. Nawq-euq daefzir nae, ngaq-euq daefzir-anr, kakhof ghaq gaq-eu Yeqsur-anr jaceuq ngae maqjir le nya. Cardawq car-awr jaceuq, deuq mqbyav-awr jaceuq, kuirlaf deuq ghae-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv huiqlawr-awr ma. Maqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, cardawq car-awr jaceuq, deuq mqbyav-awr jaceuq, kuirlaf deuq ghae-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv huiqlawr-awr ma. Maqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, cardawq car-awr jaceuq, deuq mqbyav-awr jaceuq, kuirlaf deuq ghae-awr jaceuq, nuima saflar-awr mawr dawqtawv huiqlawr-awr ma. Maqmuiq-eu Miqyaer-anr jaceuq, nawr ciqhuiq ma. Maqhuiq yawqhae duishawr Miqyaer-or, maqhuiq yawq guvjawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngaq lar-awr byacaq ma. Dawqbaoq deuq nae baetaq gar, dawqbaoq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar lafkhoer khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq nawr uvlanr ghaq. Ciqhuiq khawf maqjir ceuq Miqyaer-or, baqhuiq yawkawr jawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiqghaq taef. Mqtav ghaqkhaer kharjawr dawqtawv, daefluf saflar kharjawr dawqtawv, daefluf baqhuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir bae Sanqpaq. Baqhuiq yawkawr shawr Miqyaer-or, baqhuiq yawkawr jawr Miqyaer-or, nawr jawrgar ngar lar-awr byataq ma. Nawqbanq deuq nae baetaq gar, nawqbanq deuq-anr jaceuq ngae, ngaq-euq nuima saflar khoertav uvlanr naeqlar. Muiqshawr jawrduq-anr nawr uvlanr ghaq. Ciqhuiq khawf maqjir ceuq Miqyaer-or, baqhuiq yawkawr jawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiqghaq taef. Mqtav ghaqkhaer kharjawr dawqtawv, daefluf saflar kharjawr dawqtawv, daefluf baqhuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir bae Sanqpaq. Ciqhuiq khawf maqjir ceuq Miqyaer, baqhuiq yawkawr jawr Miqyaer-or, daefluf zifluf Miqyaer nawr tiqghaq taef. Mqtav ghaqkhaer kharjawr dawqtawv, daefluf saflar kharjawr dawqtawv, daefluf baqhuiq Miqyaer-anr jaceuq, mqmir bae Sanqpaq. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir, Miqyaer-or. Jaceuq ngae maqjir maqmir, jaceuq ngae maqjir maqmir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.